Nyob zoo, nyob zoo na, nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws los tias ib tsoom saib sawv daws nyob rau hauv kuv tshooj YouTube no na. Ces hmo no peb kuj ho yuav tau cov nqaij ci thiab lub xib koob tis qaib ko taw qaib coj los ua npas me nyees no na. Rau qhov tias nag hmo ces peb kuj, npas me nyees kuj yog nag hmo yom, tab sis nag hmo peb kuj mus ua si lawm ces tshuav kuv niam tsis tau mus, rau qhov tias peb mus deb deb ces kuv niam tias tsam los sab sab kuv niam tsis mus ces peb hmo no peb thiaj yuav cov no coj los ua noj nyob rau hmo no. Ua qhov kev zoo siab uas yog poj niam hnub los tias niam hnub rau hauv teb chaws Nplog no rau peb txhua leej txhua tus na. Ces los peb mus saib seb peb yuav tau dab tsi thiab peb ho yuav coj los mus ua li cas ces peb mus saib ke pem no. No ces yuav cov nqaij ci no na. Cov nqaij ci no, koob tis qaib, cov no ces tsis tau siav, cov no coj los ci. Thiab kuj ho muaj lub xib ho nrov thiab yom, ko taw qaib thiab. Ho zaj rau ntawm no, ntawm no ces yog cov no yog cov qij, nplooj qij lawv muab coj los ci no, thiab nrog rau ib co nceb, nceb koob no yom, yog txhais lus Nplog ua lus Hmoob ces no yog tab sis mas yog nceb koob. Ces nws kuj muaj ntau yam na, ho lawv kuj ho muaj cov nab nciaj tom no. Cov no ces peb mus yuav los ces lawv yeej muaj tej no npaj tub tub rau yus ces ci thiaj yus ntsug noj lawm xwb na. Ces ci ua ke na. Ntawm lauj, peb yuav ci na, yuav muab coj mus ci rau peb sawv daws noj ua ke na. Ci cov lub xib no nrov rau thiab. Muab cov koob tis qaib thiab. Tam sim no ces tus nyab yuav los muab cov nqaij ntawd coj mus ci rau peb noj na. Hmo no mas cua loj loj, huab cua zoo tiag hmo no. Pem no ces tub Yim nkawd twb ho ci pem no. Koj noj kua txob los? Kaub, mus nqa rab diav tuaj pas. Mus nqa rab diav tuaj, mam li rau koj. Ntxim qab kawg li, nej ci tau cov no. Koj daus koj na, koj daus ntau rau koj na. Koj nyiam cov koj los? Hmo no mas noj ib hmos lawm hmo no na. Ci tag, ci tag lauj kaub, qhov cub koj ces peb noj, ces muab cov ntawd ci ntxiv no mas yom. Ntxim qab tshaj li os, tsw qab ntxiag xwb na. Kub kawg li os. Tas los, tas los, noj daim ntxiv mus pem me muab, mus pem me muab koj. Muab cov zaub thiab, muab cov zaub tso koj peb noj saum rooj. Muab cov nab ciaj no li ib zaug no ces noj ib yam India noj ntsuav no ces. Mas nej cov zaub tso rau ob sab ob sab kom tag nrho. Nkawd muab, neb ci tau ces muab cov nqaij los hle tsuag rau saud na yom. Mas no mas peb yuav xaj loos vas mej nyis twb dhau vas mej nyis, mas no peb xaj loos phoj nyis xwb. Khwv nyiaj lwm xyoo lawm. Txiv qab. Yom. Tau nyiaj no peb mam sib luag nyiaj mus yuav ib tug npua los ci na. Koj yuav tus loj loj. Laj me yog ci tus loj kawg thiab, ho cov ib lab cia cog no tau. Noj li no, muab daim hmoob zaub ces muab nqaij. Ib pliag mam rhaub tau. Tus tom no noj qab tiag tiag. Ua cas peb tsis nco qab yuav ib tug ntses ne yom? Koj kuj muab dab diav daus, cov nej tsis muaj nqaij dab diav tuaj tsom koj es daus ib diav ib qho ib diav ib qho. Tau siav. Tau siav. Ces kom cog cov laus ib yam cov neeg tsis tau no. Es neb cov no no kuv cov laib rhuav, cov laus me me no no na. Cov laib mas. Nej. Ces no kuv mam li nyuam qhuav saib no ces pom muab thaij duab rau kuv niag niam hluas nkawd ces nkawd tias ua, kuv koj cog cov no ib yam li lub xuv tas los ib ntawd no yog koj cog lawm cov me me kuv tias ua, kuv kom nkawd ua no yog nkawd cog cov me me kuv twb tsis pom thiab ces nkawd mam tias cov no tsis yog cov ua ntawd lawm, ua cov zoo ib yam li cov nim no ua theem ua paj zoo nkauj cov xim tshiab zoo nkauj ntawd xwb thiaj li no ces kuv thiaj li mam li hu neb, kuv mam kaw lus neb. No kiag qhov nqaij rau thiab. Ua lub zoo nkauj tshiab tshiab xim tshiab tshiab no ko rau ne, nws tias kom ua cov ntawd rau ne kuv thiaj mam li kaw lus rau neb. Hu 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 nej tsis txawj tuaj li na. Mas tsawb peb tus aiv. Mas tsawb peb tus aiv. Cia li hu heev npaum no los koj kuj tsis txawj tuaj li, xis noj tej nkauj ntxim qab tiag tiag. Kuv tseem txawj khaub ncaws, koj pom nyuaj. Neb cog cov hlaws loj yom, cov kuv hais no kuv qhia cov hlaws tshiab tshiab los no. Koj twb tsis noj qhov ko tau kuv pub. Peb noj nej saib os. Koj tsis noj. Phua mas tsis phua dib mam noj mas. Ci tau ces noj na. Ua tau li, mov los mov, zaub los zaub. Qhov poob los qhov poob. Cov no ntxim tas coj mog. Thaum ub kuv niam muab mov nyiag nyiag qhov ncauj muab pub koj noj ces tsam no koj muab nyiag nyiag nkaus mos mos pub kuv niam noj tsam no koj. Nej cov kub txha os. Kub txha nyuj. Mas nyiaj, mas nyiaj, muab dab diam mas nyiaj. Nqaij nyuj los nqaij nyuj, dib los dib nawb. Noj txhij noj txhua li os. Mus hais pab dab. Peb cov aub tom heev dhau. Tam sim no ces peb yuav muab khoom plig rau kuv niam tab sis mas peb tsis qhia. Nram tsev loj los me nyuam yaus coob ho nram zoov no, niam los nyob nram zoov ces los mim peb yuav ua hoob na. Peb nyob hoob na. Tsawg phav na? Ntau kawg mas. Tsis nqa theem qhais, tsis ua li, tsis ua theem qhais li. Naiv ne, naiv ne. Naiv no qhov twg ne? No ces yog niam laus Mim qhov na. Koj ua tau zoo tas tas li. Kuv tsis muab tus pas txiav kom luv zog ne yom. Teb koj twb pom. Luv zog thiab. Tshuav naiv na. Siab zog yom. Ces muab nram kom luv xwb. Koj muab nram kom luv zog. Ub, zoo nkauj tshaj. Tag koj. Koj li tsis tau nqa tuaj na. Wb twb tsis tau tes. Koj li, koj nqa kiag tuaj no peb mus nyob ntawm ntawd. Tsis xu na, tsis xu siab na. Thaij duab, thaij duab kiag xwb. Kuv twb ua los kuv tshom tas. Ntxim lub rau thaij duab hauv na. Mus txog tod kuv mam thaij. Lub no yog kuv lub na. Los zab dej tawm los. Tau hoob nab no. Zoo siab tiag tiag. Hnub no ces yog niam hnub na, nag hmo peb mus ua si tas, hnub no peb Hnub no yog ntxhais tas nag hmo los. Koj txais ntawm wb li thiab. Tsis rau nej ne. Sab khoo koj. Muaj peb yam duab lwm. Plig los, kuv twb tsis muaj dab tsi rau nej ne. Wb yog niaj hnub es Peb ces peb cov, lwm hnub peb cov mas muaj peb. Lub ko rau tim no ua si nyob hauv. Haus nyiaj thiab. Peb tsis muaj muab li, peb tsis paub. Nej twb yog cov tub thiab cov nyab, nej twb yog lwm hnub twb yog tuaj qhov loj, peb ces yog ntxhais qhua ces peb twb tsis muaj dab tsi. Nyob ces yeej yog rau nej cov nyab cov nus. Ib tug qub nkhaus qhov loj loj. Qhov nyuaj ces yeej yog nej, peb ces peb yog ntxhais qhua ces peb twb pab tsis tau. Hnub no yog niam hnub na yom, ces yog poj niam hnub tag nrho hauv ntiaj teb no na ces muab tsis laib qho khoom dab tsi tseem ceeb rau kuv niam tab sis mas yuav laib ib qab txaj muaj pob noom thiab kua dej txiv hmab txiv ntoo no rau kuv niam xwb. Es ua tsaug rau kuv niam no yug tau peb coob coob sawv daws no los nyob ua ib tse no na, es peb zoo siab thiab peb tsis muaj dab tsi muab rau koj ces peb tsuas yog tias muab qhov no ua rau peb sawv daws tug, cov me nyuam sawv daws tug muab rau koj. Ua tsaug rau koj yug peb los nyob rau hauv ntiaj teb no na. Tsis muaj me tsis tau ntau na. Muab qho ib siab no rau koj thiab. Koj txais qhov no ua rau koj siv, koj xav yuav dab tsi los koj mus yuav na. Kuv ua li niam nyob es kuv tseem nres no, kuv tseem nthe nej no. Ib txhis ne mas. Koj nrog peb nyob kom ntev ntev mus ib txhis na, txawm tias tsis muaj, tau kev tias nej tsis tau kev los tias los xyuas kuv na. Txawm tias tsis muaj kuv txiv nrog peb nyob los koj twb ua ib sab ua niam ib sab ua txiv, nyob rau ntawm no peb thiaj muaj lub chaw los nyob ntawm no thiab na. Peb zoo siab hais tias kuv niam ho yug tau peb sawv daws los ua ib tse no peb mam muaj hmoo thiab plaws peb thiaj li los nyob ua ib tse no tsis hais cov nyab los yog tias cov txiv laus cov sawv daws na hais tias peb yeej yog muaj hmoo thiab plaws peb thiaj li tau los nyob rau hauv tsav ntxawg yaj tsev neeg no na. Ces peb yuav tsum sib hlub sib pab no mus yav tom ntej, peb tseem muaj ntau yam peb yuav ua thiab na. Neej xeeb ntxwv kom muaj poj muaj sev kom tag, kuv mam ua ib siab mus es kom pom nej ua nej lub neej, es kuv mam li ua ib siab tuag na, es kom txhob muaj mob muaj nkeeg es kom kuv zoo. Peb niam mus kom ntev ntev, koj tseem nyob ntev ntev pom peb tej me nyuam xeeb ntxwv sawv daws na, koj tsis tau pom kuv li na. Koj mus es kom kuv tsis pom koj lub neej. Pov tais nyab cov khoom plig es cov me nyuam tais ho. Ces yeej yuav npaj, yeej yuav npaj ces koj yuav nrog peb nyob ntev ntev no mus ib txhis lawm. Koj niam hlub hlub kuv es koj yuav mus ua koj lub neej mas koj cia siab rau koj nkaus xwb ntag. Li mas kuv mus ua kuv neej ces rau siab kuv lub neej es tau nyiaj siv los kuv niaj hnub ua tau koj muaj nyiaj los koj yuav tau tshaj ntsaub nyaj niam. Thaum ub kuv tseem kawm ntawv ces nej pab pab kuv, nej hlub kuv thiab, yog muaj kuv niam thiab kuv thiaj kawm ntawv tiav thiab yom. Kuv niam ces yeej pab ib puas tsav yam thiab kuv cov nyab cov nus cov niam laus sawv daws nej yeej pab kuv ib puas tsav yam thiaj kawm ntawv tiav. Hnub no ces kuv yeej ua ib tug qauv zoo thiab ua ib tug nej tus muam lawm tus qauv zoo rau nej sawv daws na. Tsis tau muaj ib tug me nyuam tus no tsis cev kuv. Lawv muaj me tub me nyuam ces lawv muaj chaw siv ntau ntau niam. Kuv twb tsis tau muaj ces kuv tsuas tshuav koj ces kuv mam li thiaj cev tau me ntsis rau koj sim tej thaum koj twb nyiaj tag nrho los twb cev tsis laib. Niaj hnub muaj twb me nyuam ces cev tsis tau lawm. Niaj hnub muaj twb me nyuam ces, twb me nyuam loj loj ces, twb me nyuam nyiaj thiab, siv nyiaj ces twb tag nrho tsis tau. Koj tsis paub tias nyob mus yuav sua pib thaij duab yom, pib thaij duab, pib thaij daim duab. Kuv hlub tej nws na, kuv tsuas hlub tas zog. Qhov no yog, koj tsis suav mas tsa. Qhov no yog, nim no kuv tus ntxhais hlob na. Lam yog tus hlob tab sis yus twb muab tsis laib li cov yau. Yog ces yus twb yuav loj loj ces lawv muab rau lawv niam na. Nej yug tau nej cov muab li no rau kuv lawm na. Peb mam ua ib tug qauv zoo rau cov lam sawv daws lawv kawm na. Kuv saib tias kuv ua ib yam li kuv muab tas los ces ua cas peb pom cov lawv tsis tau me ntsis ces lawv twb ho muab tau rau lawv niam lawv txiv ces zoo siab tias ces los peb thaij duab ua ke. Kuv ib co neeg kuv tsis tau tso lawm. Peb na, ib tug yug peb tau los peb coob ob peb leeg, ib tug tshwj xeeb tshaj plaws muab txoj sia los rau peb lub neej nyob na. Niam, koj txhob ram maj maj hais lo lus tias mam ua ib siab mus. Tshwj xeeb tshaj plaws nyob rau peb, tsis pub mus li hos. Peb me nyuam na. Pab, nej cov nyab cov nus na mus nrog kuv niam nkawd thaij duab tag ces peb mam li thaij peb cov nus muag nrog kuv niam ib teg ces. Thaij mas ces nej tsis kam nrog peb niam thaij duab li na. Kav liam mas nej tsis kam ces peb mam thaij mas. Txheej. Peb zoo siab tshaj plaws li os. Peb txawm niam na, peb txawm ua lig zog los koj txhob tu siab na, nag hmo koj pom lawv ua ntshe koj twb tu siab os, tab sis mas peb hais tias peb yeej yuav npaj rau koj no na, koj txhob tu siab na. Nag hmo lawv ua tod ces kuv niam ntshe twb yus tsis tau dab tsi li ces lawv ua lom zem luaj. Tab sis peb yeej yuav npaj, tab sis peb npaj hnub no ces lig zog tab sis mas tsis ua cas na, nyuam qhuav ib nyuag hnub dhau xwb. Nag hmo yeej xav tias los ntxov ces ua tab sis nag hmo peb los lig lig ces hnub no peb mam ua los yeej zoo tshaj plaws li lawm. Qhov no kuv cov muam nej tseem muaj lub siab dab tog no, kuv zoo siab qhov muab qhov khoom plig rau kuv niam na. Ua tsaug rau nej sawv daws tag nrho. Ua tag nrho peb sawv daws tug na. Nej tib si os, peb yeej ua rau sawv daws tug. Plaub tug muam na, tag nrho na. Me los tsis laib lawm, peb ua ib phooj me los peb mam li ua li os. Peb yeej ua, ua sawv daws tug. Me, peb yeej ua rau nej tug tib si na, nej txhob tu siab na. Yog kawg mas, yog yuav hlub ces hlub yus tsev neeg thiab hlub yus niam yus txiv yus thiaj muaj moo khwv nyiaj na. Kuv hais rau nej sawv daws na, yus kav tsij, yog yus yuav pab thiab yuav hlub ces yus niam yus txiv yog qhov uas lub qhov nyiaj qhov kub na. Yog yus pab yog yus hlub ntawd ua ntej tshaj plaws ces yus thiaj li khwv nyiaj nce tes thiab yus thiaj muaj moo pes khwv nyiaj no na. Kuv ces kuv yeej pom kiag ntawm kuv lawm, kuv yeej ib yam li kuv yeej muab kuv tus kheej coj los hais kiag yom. Ces yus yeej yuav tsum hlub yus tsev neeg ua ntej tuaj tshaj plaws yus mam mus hlub lwm tus mas yus thiaj li ua tau ib tug neeg zoo tiag tiag na. Hais tias yus lam ua zoo rau sab nraud xwb es yus tsev neeg tsis quav ntsej yus tsis hlub ces yus lam ua lwm tus hais tias yus zoo tab sis mas qhov tseeb tiag yus tsis tau yog ib tug neeg zoo tiag tiag na. Ua neeg zoo lawm yuav tsum zoo nrog yus tsev neeg, yus tej me tub me nyuam, yus niam yus txiv, nkauj muam nraug nus, tej kwv tij tab sis zoo tag mam mus zoo sab nraud na. Peb tsev neeg Hmoob tag nrho nyob rau qab ntuj no ces kuv hais rau sawv daws na. Niam, koj laib mus cas niam? Tsuav kuv niam laib nyiaj mus cas. Qhov no yog ib lab na. Qhov no yog ob xeem thiab. Hauv koj ntawm qhov. Niam, thau kiag sab khau los koj puas nyiam? Sab khau no kuv nyiam kawg. Koj sim muab rau pem hauv koj. Qhov no yog xim qhov na, tus ntxhais hlob li na, muab nyiaj tib si os niam. Nyiaj no thiab sab khau no tab tom phim phim, ob xeem nyiaj na ho. Tsis tau rau ces tau nyob hauv tsev. Yog Mim li na, Mim muab ib xeem, ob xeem, peb xeem, plaub xeem. Xyov lawv lub ncuav qab zib thiab. Coj rau peb noj ua ke. Ua tsaug na. Qhov no yog peb tus ntxhais muab nyiaj muab khoom plig rau kuv ua tsaug. Muab rau kuv, tsis muab rau lawv. Muab me me los koj niam koj tu siab na. Khwv tau no ces mam muab kom ntau ntau rau koj, koj txhob tu siab rau peb na. Nej tsis tu siab li os, kuv tsis laib los kuv yeej hu nej kom nej muab nyiaj kuv. No tiag tiag. Txaus kawg mas txaus kawg, ob leeg noj ib daig. Tej phua daim me cov loj ces ob leeg noj ib daig, me nyuam yaus ces ib leeg ib daig. Ob daig tshuav ib co peeb ntsog qhov twb yeej tseg koj. Koj peb nqa nrov. Me nyuam yaus mas xav noj khev tshaj plaws. Ib lub xwb tab sis ib leeg noj ib qho me me na. No thiaj qab, ntau ntau loj loj ces koj muab los lawm tawm. Tsis noj ces muab rau me nyuam. Niam, noj koj daim os. Noj koj daim os, puas qab os? Tshuav nyab teeb ne. Tshuav nyab rau nkawd ne. Koob nkawd laib lawm, tshuav nas thiab. Nyob zoo, hnub no ces kuj yog hmo no los yog hnub no ces kuj yog peb cov viv ncaus los yog cov mos nyab nus txhua leej txhua tus kuj zoo siab tias yog niam hnub no tab sis twb dhau rau nag hmo lawm. Hnub no peb mam li ho ua ib qho nyuam kev zoo siab me pub rau kuv niam tias kuv niam yug tau peb sawv daws. Es nim no peb kuj nyias muaj nyias neej lawm es hnub no ces peb kuj tuaj noj ib pluag hmo ua ke thiab. Yuav kom dab laug Yis los hu ib zaj nkauj rau kuv niam no na, peb tsis txawj hu ces kom dab Yis hu ib zaj nkauj no rau peb sawv daws mloog ua ke na. Hu zaj nkauj no muaj npe hais tias nyiaj txiag yuav niam tsis tau, yog kwv Pob Tsuas zaj na es kuj thov txim ntawm kwv Pob Tsuas thiab. Es kom dab laug los muab uas zaj nkauj no los hu fi rau kuv niam mloog na. Niam, kom dab Yis hu zaj nkauj rau koj. Hu ces no no ces peb yuav mus so lawm. Los na, los mloog dab Yis hu nkauj na. Twb dhau niam hnub los lawm tib si mas hnub no kuj zoo siab tag nrho rau cov mos txawv sawv daws tib si. Kuj tias kuv npaj tau ib qho khoom plig coj los rau niam thiab no ces hmo no mam li muab rau niam ces peb ho hu zaj nkauj thiab ho thov txim no ntau ntawm tus tswv nkauj ntawm tus Pob Tsuas, ntawm cov Hmoob koj cov nkauj qub coj los hu coj los noj txhob xav txhob txwj thiab koj txhob xav plig rau peb sawv daws na. Hu tsis tau zoo los thov zam lub txim no ntau na. niam tsis tau. Hnub no yog lub zoo ntau, niam ntuj niam sawv los zaum, niam nkag niam txoj mus pw. Niam cov me nyuam mas khwv, kuv niam ua neej tsis muaj leej twg, yuav los mus txiv mus niam, niam txiv yuav niam tsis tau. Niam kuj siab tsis tau haus, yeej yuav tsis tau koj ua niam li. Yog txawm mus kiag los vim kuj niam tuaj tiag, yuav txawm los muaj txiv ua tus qhia, txiv muaj lub tsev, niam koj muaj kuv txoj sia. Kuv niam, thaum tiag ua neej tiam no, yus los tsis yuam kev li. Yog txiv li lub siab xav, yog niam li lub siab nyiam, niam txiv yuav niam tsis tau. Yuav txawm mus kiag los vim muaj niam tuaj teb, yuav txawm los muaj txiv ua tus qhia, txiv muaj lub tsev. Zoo tshaj plaws li. Zoo tshaj plaws li os. Thov kom kuv niam nyob ntev ntev nrog peb mus tag ib txhiab ib txhis nawb. Thiab lwm xyoo lwm zaus mam li ua kom lawv ib zoo dua no. Ua tsaug, ua tsaug rau cov niam cov txiv sawv daws, peb ua tom ntej no rov qab mus tshaj tawm kaum. Tias rau qhov tias peb yuav raws li qhov tias ces yeej zoo saib li luag tej tab sis peev xwm ua tau no rau nej os, nej cov saib los nej txhob xav li cas na. Cov txiv cov niam tsev cov phooj cov ywg na, rov sib Sib ntsib dua lig lig peb mus nyob zoo rau nej sawv daws na. Bye lawm, bye yog niam pab, bye. Zoo siab na, zoo siab os.